Tang Kunipan, Nungtin Pung Ani Makai Rom Tamo Tamda, Nambon Tongka Mawang, Lekaida, Chicken Center Hang Laiba, Tanga, Samuko, Lekai, the Jujigna, Namon Makalekaida Laiba, Oinam Chandrakumar, Apopa, Oinam Yaima, Sahi Nipuga, Humdoirum Shuruba, Suma Mio Ashi, Maki, Chicken Center da Yen Sheming Matamda, Masakang Daba, Greta. Number Thadaba, Namai Masa Paiba, Mio Mari Lalaga, Magi, Sun Center da, Lalo Balupamagi Maming Palaga, Masi Wari Sabasasi Haidana, Hananaba, Honaba, Aduda, Nomai Namakpa, Madegi Munaba, Tobadegi, Puramaga, Maki phone, mobile phone, Laga Puraga, Satkre, like Pabadegi, Marto, Pabading, Modre, Asumbatogsi. Matungda sigumba tabuksin namon area maikai sida amona toktanaba ton biganu loina na koigi asigumba mio asi tasengna lalobulu baduna tawribra natragana kanagumba khuniktagi tawriba nuaina dabadagi khara tawribra mahaki masagi maikai de koina hango tamdadi adugumba nuaina daba natragana lalobulu amaga mungnaba khonaba mamangda leigide haina masana haibidai masida ngasi si akoi Nambol Bazaar Shopkeeper Welfare Association aduga Namon Bazaar Women Vendor Association aduga United Protection Committee Nambol na kudaki oina silang dona ngasi Nambol ketenda sigumbat thong ngasi Manipurda koi kulai paiba singna sigumba culture ma kanna tawkhulaiba ngarang muksu ningthokong da miyoi ani pharaga posamam da phuraga hundomba gi paw hujujiksu Ningthokong Bazaar da wakan pamphami asmaina koigi nongmai paiba singsina koigi nongmai culture ama tawdana misam miyam singpu phaba puba otpan naibagi ajumba culture ama live se sisu khudakta lemnanabagi adumba dimanama namul maike gi miyamna tawjabani sumba senariba aloblo sing masagi tasena manal leiramagasu ekoi kauraga hojik ayamba manipurgi lalauba singsina Marup ki oisnu natraga mapang yosni natraga khanaba sainabagi oisnu kauraga moigi kiem singda kaura wari watai sadna tawe abi pausu phangi adamai tawdana mana tasengna lalo bulup singduna mara leire natraga kariguma wari ama sananinge hairagasu mado fajana pau piraga akoi mayam dos piraga mai mung manung dos piraga sida lau kholo toraganda fajana misanda sening lero mayam do wari watai sanaraga lotion maduna khwaidi fanena khali smaina pha punma mayam da kihan khan bagi thabasi lemnanabagi damakta sinja langjari basingi maikai degi appeal tokjari Jik senariba miyoi sing perma party mana oram targasu ngasidagi paraga numit mangani haibadi December ki tang ahum bawu menungda miyam khangna lepang miyam khamna sengdokpinanabagi damakta su noloksari